Паян Ҫӗрпӳ районӗнче йӑлана кӗнӗ уй кун уҫӑлчӗ. Унта ҫӗр ҫинчи ҫӗнӗлӗхсемпе хальхи йышши техникӑпа паллашма пулать. Ҫавӑн пекех специалистсем ял хуҫалӑхне аталантарас ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Ял хуҫалӑх наукӑпа тӗпчев институчӗ федераци учрежденийӗ икӗ кунлӑха республикӑн агропромышленноҫ центрӗ пулса тӑчӗ. Кунта уй-хирте ӗҫлекен мӑнаҫлӑ техникӑпа, вӑрлӑхсемпе, ӳсен-тӑрана хӳтӗлемелли им-ҫампа тата ыттипе те паллашма пулать. Уй кунне ҫӗршыври ултӑ регионран 20 ытла компани хутшӑнать. Хӑнасен йышӗнче ҫавӑн пекех районсен тата ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем, хуҫалӑх ертӳҫисем, ӑсчахсем, студентсем. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин курава уҫнӑ май республикӑн агропромышленноҫӗнче ӗҫе чунтан парӑннӑ ӑстасем тӑрӑшаҫҫӗ, терӗ. Кунта пӗтӗм руководитель ертӳҫи паянхи кун хӑй килсе тытса пӑхма пултарать, ӗҫлеттерсе кӑтартма пултарать, ларса пӑхма пултарать, ӗҫленине кӑтартма пултарать. Чӑваш ҫыртса пӑхмасӑр ӗненместӗпӗр эпир. Вот как раз ҫыртса пӑхма пулать кунта техникине. Ҫав вӑхӑтрах делянкӑсем хурса хӑварнӑ кӑҫал кунта вот химзаводсем хӑйсен препарачӗсене кӑтартаҫ мӗнле ӗҫленине ӗнтӗ. Курав паркӗнче пурӗ 100 тӗрлӗ техника. Вӑл шутра тракторсем, тырӑ вырмалли, курӑк ҫулмалли комбайнсем тата ыттисем те. Ҫавӑн пекех кунта хӑй тӗллӗн вӗҫекен аппаратсене те курма пулчӗ. Вӗсемпе юлашки ҫулсенче анлӑрах та анлӑрах усӑ кураҫҫӗ. Ӗҫсем мӗнле пынине е акнӑ уйсене сӑнаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри вара ҫакӑнтах хӑватлӑ техникӑпа пуянланчӗ. Туяннӑ трактор-машин уҫҫисене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пачӗҫ. Лайӑх техника пулсан, ҫӗнӗ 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 техникӑна ӗҫлеме те лайӑх, унпа ванмастӑн, тумастӑн, ӗҫлеме нумай мӗн пулӑшать. Уй кунӗ ҫӗр ӗҫченӗсене пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашма, ҫыхӑнусем йӗркелеме, ҫӗнӗ технологисене алла илме май парать. Ҫитес эрнере вара Чӑваш Енри аграрисем Тутарстанра пулӗҫ. Унта Пӗтӗм Раҫҫейри уй кунӗ иртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Ирина Ромадова, Виктор Степанов.